Ҫулӗсене кура мар хастар та пуҫаруллӑ шур сухал наци телекуравӗн хӑни пулӗ. Унпа иртнӗ тӗплӗ калаҫӑва пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӑхма пултаратӑр. Леонид Константинов Раҫҫей паттӑрӗ, Уйӑп Мишши, Николай Теветкел ҫыравҫӑсем, Лидия Григорьева, Ирина Тимофеева спортсменсем. Пурте Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкал шкулӗнчен вӗренсе тухнӑскерсем. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫак кунсенче хӑйӗн сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. 1928 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Ҫӑкалӑх шкулӗнче пуҫласа пӗрремӗш шӑнкӑрав янранӑ. Вӗрентӳ ҫуртне вырӑнта пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗ ялсемпе Патӑрьел, Улатӑр районӗсенчен те ачасем пӗлӳ туптама ҫӳренӗ. Унтанпа чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Леонид Константинов подполковник. Вертолет эскадрилин командирӗ Афганистан, Таджикистан, Туркменистан, Чечен тӑрӑхӗнчи хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 2001 ҫулта Ингушети ҫын вӗҫнӗ чухне аманнӑ пулин те вертолета ларса унти ҫынсене ҫӑлса хӑварма вӑй-хӑват ҫитернӗ. Хӑй вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Раҫҫей паттӑрне халалласа ҫулсеренех Ҫӑкалӑх шкулӗнче волейбол турнирӗ ирттереҫҫӗ. Командӑсене пуҫтарма йывӑр мар. Хутшӑнас текенсем унта яланах йышлӑн. Кӑҫалхипе 19-мӗш хут иртнӗ турнира ытти ҫулхисенчи пекех чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫак турнира тӗрлӗ районсенчен, хуласенчен командӑсем килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн республика тулашӗнчен те, вот Мари республикинчен те килнӗччӗ. Унпа пӗрле ҫапӑҫнӑ, мӗнле служить тунӑ ҫар ҫыннисем те хутшӑнса. Леонид Константиновӑн паттӑрлӑхӗ вара ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче юлӗ. Ҫамрӑксене вӑл пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма, ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков.